Teman lagi proses pembuatan. Halo teman, abun saya lagi membuat ini tank yang ukuran medium aja sebanyak ini loh. Pusing teman. Pusing teman. Kita beli 2 tank, 1 tank dirakit, kedua tank nanti ya, dirakitnya. Itu nanti ya dek. Abun lagi itu. Ini kita udah jam berapa ini? 22.45. Jam berapa itu bun? Ini kita susun tuh. Jam 10 guys. Yang ini tuh guys, yang ini. Jangan itu. Oh dia mau ngasih tahu itu yang ini. Itu yang medium ukurannya. Kalau yang itu yang besar. Jam 10 guys. Kita lihat ya teman. Apakah Abun mampu menyelesaikannya teman? Tuh, abun sedang merakitnya teman. Jangan lihat wajah Abun. Udah sampai sini teman-teman. Udah sampai sini teman tuh. Repot bener, banyak bener, sama satu lagi tuh di sana. Itu semua. Oh oke teman. Bye bye. Takut videonya nggak cukup, jangan lupa like dan subscribe ya.